Tuizing caan ah Pathian in damnak in pe i Pathian thu thawi thazaang pek awknak caan ṭha Pathian in in pek ruangah a hmasa bik ah lungawinak tumpi Pathian hnenah ka nei i live ihsin in rak zohtu, tha in rak petu, thazaang rak latu nan hnen khalah lungawinak tumpi ka nei ti kha hmaisa ah run rel ka duh. Tuisun caan ah Pathian thu thawn thazaang lak tlang ka duhmi cu ṭhumawknak ti kha si ding i, cumi sungah cun Matthai bung 11 cang 28 ihsin cang 30 tiang kha kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam a si ti kha hmaisa run rel ka duh i, hmaisa bik ah Pathian hnenah thlacamnak caan tawite kan hmang tlang ta ding. Bawipa, kan lung a awi, na ṭongkam hi a va thuk in a va kau so. Leilung tlun mifim mithiam pawl hnen lawngah na ṭongkam na rak phuang lo i, na sersiammi na fale pawl hnenah kan zate hnenah na phuang i, cuih na ṭongkam cu tuihsun caan ah thazaang pek awknak kan hmang ding. Lungte hman a ṭul ahcun auter theitu Pathian na si i, cumi hmangin kannih na Fapa kei tla thisen ih leimi ka sinak ruangah tuihsun caan ah na ṭongkam caan tawite sung kan hmang ding. Sunlawi upatnak nangin co kumkhua aw. Lungawi tein Jesuh hmin in thla kan cam. Amen. Tuihsun caan ah kan ṭhumawknak ding cu a pakhatnak ah Matthai bung 11 cang 28 le cang 30 kha si. Cutawk sung ih kan hmuhmi cu thilrit a phurmi pawl ka hnenah ra cawl uh ti kha si. Tuihsun caan ih thazaang kan lak dingmi cu thilrit a phurmi le zonzaih a tuarmi pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding, tiah kan Bawipa Jesuh in a mi le a fa pawl hnenah in tantami a si i, tuihsun caan ah kan phurrit a bang aw cio lo ding. Minung kan nunnak ah, asinain leilung tlun ah hin phurrit nei lo zohman kan um lo ti hi kan hmuhmi le kan theihmi parah a si ṭhehmi thil a si tikah, tuihsun caan ah na phurrit kha zo hnenah na ṭhum ding i, na phurrit kha zo hnenah na hngat ding ti kha si thupi. Leilung tlun kan dam sung caan tawite ah phurrit kan nei ṭheh ruangah cuih phurrit in sawng theitu Pathian a um ti kha tuihsun caan ah thazaang kan lak dingmi a si. Kan rel zo bangin kan phurrit hi in sawng taktak theitu hi leilung tlun minung ah, leilung tlun uktu, leilung tlun siangpahrang, kan nu le kan pa pawl khal in kan phurrit hi in sawng taktak thei lo i, in sawng taktak theitu cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si ti hi tuihsun caan ah thazaang run lak bet ka duhmi a si. Cumi sungah ziang ruangah si le kan hngat awknak dingmi cu nan thilrit cu ka lo sawng ding in ti. Cucu ziangah si ti si le in titu hi leilung tlun a uktu kan ti men ding, rual le pi, nu le pa hman in thukam awknak kan tuah tikah kan hnak ih thil ti thei uktu lal in ka lo bawm ding thukamnak in tuah tikah kan lung a awi ngaingai, kan hna a ngam ngaingai i cumi cu kan rinsan a si. Tuihsun caan ah lei le van uktu siangpahrang, lal hmuahhmuah lak ih lal bik, siangpahrang hmuahhmuah lak ih siangpahrang tum bik in nan thilrit ka hnenah rak keng uh, rak ṭhum uh, ka lo sawng ding in ti. Cutluk ih hnangam thlak hi cu leilung tlunah thil khalah a um thei lomi a si. Cutluk ih milian, miṭha, siangpahrang hmuahhmuah lak ih siangpahrang, lal hmuahhmuah lak ih lal cun ka hnenah nan thilrit rak ṭhum uh, tiah in timi cu tuihsun caan ah nang zo hnenah so na thilrit na ṭhum? A nung kan Pathian hnenah na thilrit hi na ṭhum maw? Leilung tlun ah thilrit kan nei ṭheh ko nain na ṭhum awknak kha a feng a ṭul. Na nu le na pa hnenah maw na ṭhum? Na saya, na upa hnenah maw na ṭhum? Na siangpahrang, na lal hnenah maw na ṭhum, na rualpi hnenah maw na ṭhum, na ṭhum awknak kha ṭha tein rak cek sal awla. Tuihsun ah na ṭhum awknak hi zo hnenah na ṭhum aw, Pathian hnenah na ṭhum aw maw timi kha tuihsun caan ah thazaang lak awk ka duh si. Cucu kan thilrit kan ṭhum awknak dingah cun in tiamtu Pathian hi zo vek minung a si ti kha kan theih hmaisa a ṭul. Cucu Matthai bung 24 cang 35 ahcun ziang a ti? Lei le van cu an cemral ding nain ka ṭongkam cu a cem lo ding in ti. Kan nu le kan pa hi leilung tlun pumpi uktu le leilung tlun thilri neitu ṭheh an si lo nain, lei le van a sung um pawl hmuahhmuah sersiamtu le neitu kan Pathian cun ziang in ti a si ti le, lei le van cu a cemral ding nain ka ṭongkam cu a cem lo ding in ti. Pathian hi tuihsun ni ah mit in kan hmu thei lo, a rak hmutu tla an um ṭheu ko nain, cuihsin kut in kan tham thei lo, a rak thamtu tla an rak um ko nain, tuihsun ni ah Thlarau Thianghlim san a si tikah, Thlarau Thianghlim in kan nunnak ah in hruai ih kan hmu thei lo, kan tham thei lo nain, a ṭongkam kha kan zum ih a ṭongkam hi a hnget a si ti hi kan theih ruangah cumi cu zumtu le mi le fa ih kan hnangamnak a si. Hmuh theihmi ah thil si sawn loin kan hmuh theih lomi a ṭongkam in tanta ruangah cumi kha nang le kei kan hnangam bikmi a si ti kha tuihsun caan ah ka run rel duh in. Cuihsin leilung tlunah ziang a si ti si le, phurrit a um ding ih, riahsiatnak a um ding ih, ṭihnak a um ding ti cu a fiang. Baibal in tamzet ah kan hmuhmi cu ṭih hlah uh in ti. Ṭih ding a um ruangah Baibal in ṭih hlah uh in ti. Cucu Baibal in ṭih ding a um ti hi a rak sim ih, cumi sungah cun kan Bawipa, kan Pathian in ṭih hlah uh, nan hnenah ka um, tiah a ṭongkam kan hmu thei. Cucu ziang ruangah a si le, ṭih hlah uh, nan hnenah ka um, in ti thei a si ti si le, Matthai bung 1 cang 23 ahcun Emmanuel, Pathian in kan hnenah in umpi ti hi a fiang tuk. A ṭongkam cu kan run sim zo bangin Matthai bung 22 cang 35 ah lei le van cu an hlo hman sila a ṭongkam a hlo lo ding khan Emmanuel, Pathian kan hnenah um a si. Tuihsun ni ah kan sungah um ih, kan kiangah um ih, kan hnenah um a si ti kha tuihsun caan ah thazaang lo pek aw ka duh. Cucu na kiang ih a ummi Pathian cu zo vek Pathian so a si? Ziang hmuahhmuah sersiamtu Pathian ti kha vun thei sal awla na hrangah thinphan ciamco ding a um lo. Awlokso ciamco ding a um lo. Ziangahtile lei le van uktu lal siangpahrang kan hnenah um ti kha run rel ka duh a si. Cuihsin Johan, Sam bung 23 cang 1nak ahcun ziang a ti? Hitawkte hi Mirang ṭong tla, Mirang ca tla in kan run siar thotho ding ih kan thiam lo nain, "The Lord is my shepherd, I lack nothing," a ti. Bawipa cu tuukhal bangtuk i khaltu a si. Phundang ahcun Bawipa cu tuukhal ṭha a si. Sammi zianghman ka nei lo, ti si. Tuihsun ni ah minung kan sinak men ahcun sammi kan nei maw ti le kan nei tuk ih leilung tlun kan dam sung hi sammi nei cing kan um ding. Asinain kan sammi kha sammi ka nei lo a ti tikah cumi cu leilung tlun thil a si lo. Amah Pathian hnenah, Pathian hi ziangkim neitu, ziangkim uktu Pathian a sinak kha David siangpahrang Bawipa in harsatnak a ton lai caan kha Bawipa cu tuukhal bangtuk hi i khaltu a si a ti. Tuihsun ni ah nang le kei khal hi harsatnak horkuam sung ziangvek dinhmun lai caan khalah Emmanuel Pathian in in khal ih in umpi a si ti kha tuihsun ah na nunnak ah thazaang rak la sal dingah ka lo sawm a si. Johan bung 14 cang 27nak ahcun ziang a ti? Nan hnenah hnangam daihnak ka lo tanta, leilung mi pawl ih pekmi hnangamnak vek a si lo. Keimah ih hnangamnak rori ka lo tanta, tiah in sim si, tuihsun ni ah. Cutluk ih hnangam daihnak cu ziang so? Nang na cohlang maw? Na cohlanmi cu zumnak thawn a si. Cuih a ṭongkam cu, aw, Bawipa in hnangamnak in tanta, kanmah ih hrangah a si, midang hrangah a si lo. Keimah ih hrang rori a si ti kha na nunnak ah thazaang rak la sal aw. Ṭih hlah aw, a ti. A tanglam ah B-nak ahcun kan run zoh a si le, ṭih hlah, van ṭih hlah aw, phang hlah aw in ti. Tuihsun ni ah leilung tlunah harnak phun zakip tam zet hman sila ṭih hlah aw. Bawipa na hnenah um, Emmanuel Pathian na hnenah um a si ti kha run rel ka duhmi a si. Tuihsun ni ah caan tawite cumi sungah ziang si kan tumtah bikmi na ṭhum awknak na fiang maw? Matthai hitawk khan run rel zo, bung 11 cang 28 in cang 30 sungah na phurrit kha Bawipa hnenah na ṭhum maw? Na fiang maw na ṭhum awknak kha? Maw na u le na nau maw? Na rual le na pi maw? Cutawkah maw na ṭhum? Na ṭhum awknak taktak hi Pathian hnenah na thilrit kha rak ṭhum aw. Bawipa na lo sawm ding. Ziang ruangah ti le, lei le van cu an hloral ding nain a ṭongkam cu a hmun dingmi, kumkhua a hmun dingmi a si ti kha kan hmu thei. Cucu ziangtin kan hmu thei ti kan ti si le, Matthai bung 24 ahcun lei le van a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ding in ti. Tui in titu Pathian cu Matthai bung 1 cang 23 ah Immanuel kan Pathian a si. Tuihsun ni ah na thinphang hlah aw. Bawipa in na kiangah a um, a lo umpi ringring a si ti kha na nunnak ah rak thei aw, rak cohlang aw. Ṭih hlah a lo ti. Kei in ṭih hlah ka lo ti lo. Kan Pathian in ṭih hlah aw a lo ti. Cucu tuizing caan ah thazaang caan tawite sung lak dingah zumtu mi le fa hmun tin ram tin ih ummi nu le pa, u le nau nan hnenah sim le sawm awk ka duhmi a si. Pathian in caan ṭha in pe, kan lungawi tuk. A ngaitu nan zate parah Pathian in thluasuahnak a lo pe hram seh.